Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keber ni Gayo. Kelam ni kite i studio ni karena memang ini masih berhubungan urum bulan-bulan politik atau tahun politik, mane nge kite engon putusan Mahkamah Konstitusi, nge terpilih mien Jokowi ken presiden, kite ge dalih cerite gip tu ku atas, kite munengon ku kuduk kune tentang kepemimpinan edet Gayo. Ini perlu kite kaji, karena hana, karena memang adelih hal-hal si berhubungan urum kepemimpinan ni si ara i Gayo. Kena oya judule tetap kite boh kepemimpinan edet Gayo, kite gere terlupanen hana masalah-masalah si berhubungan urum edet Gayo, karena ike maju pe denie ini merupakan identitas ken kite, baik si ara i Takengen ataupun si ara i Banda Aceh ni atau isih pe bewene. Kena oya narasumberte si nge geh ku studio ni, ini Sahdan Sahputra Jaya. Assalamualaikum, Dan. Waalaikumsalam. Sahdan nge gati ken narasumberte. Kelam ni kite cuba cerite-cerite tentang ini kune sebenarnya mungkin boleh jadi dari sisi pengalaman dan ge dari sisi pengetahuan sana si berhubungan tentang kepemimpinan ni edet Gayo. Mungkin ini mula Dan nanti gambaran umum tentang, boleh jadi tentang kepemimpinan atau negara Gayo ke hana ge dale ya. Tantra. Atau cuba-cuba iceriten ke mulanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kite ke bercerak masalah kepemimpinan ni Gayo, ini gere terlepas ari tantra kepemimpinan Gayo. Jadi sebenarnya ara si opat unsur, sarak opat, reje, imem, petue, rayat. Jadi ini adalah empat unsur si kelilingi oleh kepemimpinan ni Gayo. Kepemimpinan ni Gayo ni sebenarnya salah satu yang lahir sebuah masyarakat, ya, masyarakat, dan i si pe ara masyarakat, yone pasti ara unsur-unsur si opat ni. Si opat ni. Si opat ni. Berbeda mungkin ya, tetapi ara kesamaan urum teori Montesquieu tentang trias politica. Nah, tetapi i Gayo, fenomena ini memang sarak opat ni nge ari jemen mi nge ara. Nah, jadi, tapi unik. Ya. Ya, lebih unik gitu, Hom. Karena di antara keempat unsur ni ara dominasi kekuasaan yang berbeda. Umpamanya kepemimpinan. Kepemimpinan ini lebih identik dalam reje. Ya. I Gayo itu reje. Reje ni iperin langsung, reje musuket sipet. Munimang gere angik, munyuket gere rancung. Prinsip kepemimpinan i Gayo juga bagi seorang reje, ge masih semayang, kemudian sipet ni reje, murip benar, mati suci. Mati suci. Nah, jadi ini kepemimpinan ni gitu. Jadi, akhirnya sebagai seorang reje atau pemimpin i Gayo tu, satu, puncaknya adil. Ya. Nah, jadi raja atau pemimpin yang adil. Nah, ya, kira-kira. Arti, ike kite engon dan hana. Ari ini ne ke bahas berbicara reje, umpamanya reje ni ne kemudian berbicara hana, musuket sipet. Reje musuket sipet ni, musuket sipet ni ke simbol keadilan ini ke. Ya. Arti ketika hana, ketika munyuket ke sanah be si sukete, berarti lagu cerak ne gere rancung. Kemudian ketimange gere berat sebelah. Betul ini kan? Ini ke simbol arti reje turah adil. Adil. Kemudian ara oya ne ike arti reje ni ke jema mulie. Arti ketika mati, hana, murip, murip benar. Murip benar, mati suci. Arti ke simbol keadilan ni memang ike bahasa kite mungkin reje ni gere ara capike ke. Ya. Arti gere ara cupe, gere ara rusake. Boh mi Dan, ini ke kite munengon kone. Mungkin ari si opat ne. Ara reje, kemudian imem, petue, kemudian rakyat. Ini tu loh, ini apakah memang unsur ni negara ya, atau unsur ni masyarakat, atau memang ini menunjukkan misalnya ke lagu rakyat be ara perwakilan, tengah ara ke mengenal kata-kata perwakilan, atau memang reje si ara i wasa, kemudian petue si ara i kampung, kemudian imem dan bebewene rakyat ianggap masyarakat opat, kune Dan? Jadi begini, Kite sebelum ulak ku one, ya, i Gayo ni ara istilah kuru. Ya, betul. Memang sah pe nguk ken reje, sah pe nguk ken imem, sah pe nguk ken petue dan rakyat biasa, tapi gere terlepas ari sebuah kuru. Nah, umpama ke kuru ni reje, ya, hana ti ponga nguk ken reje, memang kuru ni reje. Ya. Nah, ken imem juga lagu oya, ken petue juga lagu ne. Jadi, i wan ni sara kampung, jemen ke kite belah, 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 ya, belah. Jadi unik perkumpulan belah, karena dele belah itu menjadi sebuah kerajaan besar. Ya. Nah, jadi unit terkecil kehidupan masyarakat itu adalah belah. Jadi ke wan ni ilmu antropologi, ya, hukum, oya disebut dengan keluarga besar. Extended family. Nah, extended family ini, jema sara belah ini satu keluarga, ya, dianggap, walaupun tidak satu turunan darah, begitu kan. Jadi gere nguk saling berlawanan. Ini punya perangkat si opat ni. Nah, jadi ada reje, petue, imem, rakyat genap. Karena wan dulu, wan sara belah ya? Wan sara belah. Jadi karena masyarakat tikik, jadi, ya, gere perlu perwakilan sebenarnya, wan sara belah ni, wan sara belah. Oleh karena oya, tetapi kehidupan ni reje ni gere feodal. Ya. Reje nguk i teduh ni masyarakat biasa. Ketika we gere ne, ketika munyuket gere ne ngangik, menimang ngangik, munyuket ngerancung, berarti we gere nguk ne ken pemimpin. Kemudian perkumpulan dari belah-belah, ara reje kul sara. Makanya kite ke reje Siau Utama, iya, reje Bukit, Cik, Petiamang dan sebagainya, dan kumpulan dari beberapa belah. Kemudian, kewenangan-kewenangan oya, oya nge mepat arahe. Nah, jadi reje i kite, pemimpin i kite, sebenarnya jema biasa. Nah, gere perlu pane, tetapi cukup dengan adil. Ya, mungkin ini mungkin si hana, si penting anu, hana, si penting perasaanku kite bahas, ini merupakan pertanyaan mungkin bagi kite. Arti ke mu bercerak musuket sipet. Kemudian ini munimang gere angik, kemudian munyuket gere rancung, arti ke gere turah pinterne. Iya. Arti we hanya memiliki sifat si memang we anu penting anu, ya. Jadi reje kite penting integritasnya. Ya. Integritas kuat, ge masih semayang ku masyarakat, jadi adil, ya, memberikan kesempatan yang sama. Ke, ya, ke wan adil kan. Bersifat sebanding. Jadi hana si nguk irasan ni jema, jema lain juga turah merasan ne. Ya. Nah, jadi sebanding, tidak merugikan orang lain. Ke wan ni istilah yo honeste vivere, hidup terhormat. Ya. Nah, hidup terhormat. Jadi reje ni adalah simbol yang tertinggi, tapi sebenarnya we didukung oleh petue dan imem. Nah, hana pe tindakan ni reje, oya motornya petue sebenarnya. Ya. Nah, petue di balik oya sebagai mesin lah, mesin lah ya, mesin pemimpin. Nah, tetapi reje ini sebagai corong untuk menyawah hana si adil, si gere adil. Ya. Jadi menarik ketika ini ke lagu-lagu cerak ne ara si hana di sekitaran ya, di sekitar reje ini ke arti ara petue. Petue si musidik sasat. Arti musidik sasat ni memang ke arti we jema si mengetahui atau si mubetihi sana si kejadian, ngerti ke? Ya. Kune keadaan masyarakat, kemudian ini mungkin si anu ke. Ketika we mengetahui mubetih umpamanya kune keadaan masyarakat, sana si terjadi wan masyarakat, mungkin tindakan gere iwet petue. Ya. Mungkin ilaporne ku reje, kemudian reje kemudian tindakannya kune anu, ya. Ya. Jadi begini. Proses ada i petue. Ya. Nah, petue musidik sasat. Jadi ini, fungsi ni petue ni ke ari segi trias politika, we eksekutif, juga yudikatif. Ya. Nah, gitu, kira-kira bisa. Petue itu juga mata telinga ni reje. Ni reje, ya. Masuk intelijen. Nah, kira-kira fungsi luar biasa ni petue. Petue di dalam mencari kesalahan, umpama, di dalam mencari tindak pidana si terjadi, We memang turah ara istilahnya petue musti diksasat, engon sareh panang nyata, amat tubuh pangan murasa, tora kuring mu penggaruten, dewe kuring mu penggaruten, dewe item mu tora mangan. Engon sareh panang nyata, amat tubuh pangan murasa. Jadi beli deye Arab tali kuduk. Jadi oya adalah di dalam memutus perkara, petue ni turah ara alat bukti. Ya. Nah, alat bukti, dewe kuring mu penggaruten. Nah, jadi ke nge pelolo ara luke. Ara bekase. Dewe item mu tora mangan. Jadi mu tora mangan ni, itu alat bukti. Jejak. Sebuah tindak pidana harus meninggalkan jejak. Oh, istilahnya gitu. Pasti gere ara sempurna. Ya. Nah, setiap kejahatan pasti ada jejak yang ditinggalkan. Dewe kuring mu penggaruten, dewe item mu tora mangan. Nah, atau iengon, engon sareh, itu sipet ni kesaksian, turah iengon, apa yang kamu lihat. Hana si engon ko sebagai bukti. Bukti, ya. Nah, amat tubuh pangan murasa, te ke nge iamat, ya, berarti inilah jemae. Ya. Jadi ke nge oya nge anu, ya, berarti beli deye Arab tali kuduk ni jemae ikot sebenarnya. We nge nguk ihukum. Ya. Kira-kira. Jadi ike bicara kite lagu ni, arti ke pembuktian ke? Ya. Arti ke sanah pe terjadi wan masyarakat si berhubungan urum kejahatan boleh kite katakan, arti gere sembarang hukum, ya, gere sembarang putus, karena memang lagu si kite kenal mungkin wan masyarakat itu kite kan punya hukuman ke? Ya. Arti punya kune metode cara menghukum jema, mungkin wan masyarakat tehu bedan mene ke reje melakukan kesalahan kune hukuman, ke imam kune, ke petue dan seterusnya ni ke. Ara. Sebagai bukti bahwasanya kite wan masyarakat Gayo sebenarnya nge mempunyai peradaban yang tinggi, arti nge mempunyai hukum si memang, nah, si memang jeroh pedih ke, si jeroh pedih lagu si kite perene memang arti pembuktian ke gere nguk iduga. Gere nguk iduga. Gere nguk iduga ketika umpamae ara jema melakukan kesalahan, gere nguk kite tuduhi. Tini ke sering i wan masyarakat tu kadang-kadang, nah, penghukuman-penghukuman si wan masyarakat edet ke, wan masyarakat edet seni si nge itaring ni jema perasaanku karena, nah, karena kemampuan ni petue ni gere ne dele. Ya. Arti kemampuan ni petue ni memang jema petue ni ke jema lagu si cerak ne memang adalah orang yang cerdas. Sehingga ara sara ungkepen geh kene jema tengah dan arti ke, hana, sara ulung kayu pe istilahnya betuh wan kampung, petue tetap mubetihe. Arti ke kondisi ni masyarakat ke, kondisi ni masyarakat aman tidak aman ni, berbicara tentang fungsi ni petue ni memang sangat, hana, sangat tinggi dia ke, sangat tinggi dan terhormat. Bah mi, dan ini ke, ini pe arti rejene mukuru. Ya. Arti ketika umpamae jema mereje mukuru, arti keturun ni reje ni memang ke bahasa kite hu sah mi pe ke kusih pe ke ya. Ya. Arti minah kampung pe biasa iken reje, kemudian petue ni pe arti ke ara sara kecerdasan, berarti kan ini urang Gayo biasanya keturun ni orang cerdas menjadi cerdas, ara ke kemungkinan lo juga dan. Ya. Jadi sebenarnya, ini ke nume kite merene ni. Betul. Nah, bahasa adat. Bahasa adat te, ara penelitian ni Snouck Hurgronje. Ya. Ya. Jadi Snouck Hurgronje mengarang buku Gayos dan Kebudayaan ni, oya wawancara sara jema we, urang Gayo. Anguk. Anguk. Jadi, Snouck Hurgronje gere pernah bela ari Gayo. Ya. Tapi dengan wawancara sara jema, we nguk menerbitkan sidah buku tentang Gayo. One iakui bahwa i tengah-tengah ni Aceh ni, sebenarnya ara jema si cerdas. Cerdas, ber-IQ tinggi, nah, tempatnya i tengah-tengah ni Aceh ni. Nah, kemungkinan kurang kite hu. Jadi, saya rasa mungkin oya suatu yang alami ya, alami ku kite urang kite hu. Dan memang dari segi tantra kepemimpinan sangat teratur. Teratur, teratur. Dan oya mungkin salah satu khasanah yang perlu digali dan mungkin gere dele publikasi, tetapi diakui bahwa oya murip i kite hu, kune cara memimpin, kune cara menyidik, kune cara beragama, kune cara bermasyarakat. Ya, bewene, bewene nge ara wan atur ni masyarakat i Gayo ke. Mungkin ini menjadi, hana, ama-ama sine si umah bebewene, ini menjadi penting kin kite bahasan ni, ini ke mal ke, ike tengah lagu trias politika. Oya nge icetusen nge amal ni denie, tetapi ketika berbicara umpama tentang trias politika ni, Ada hal sebenarnya wan masyarakat itu si memang kadang-kadang nguk kite angkat ku permukaan ge. Ya. Boh mi ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, pora mi kite lanjut mien dialogte, kite osa mulo kesempatan ku berita komersial si mulai liwet ni.